Witam! Dzisiaj coś wyjątkowego dla amatorów ciast z kokosem. Gruba warstwa kremu budyniowo-kokosowego z warstwą czekolady na puszystym biszkopcie kakaowym. Ciasto jest po prostu przepyszne i zobacz, jak pięknie się prezentuje. Jestem pewna, że to będzie Twoje ulubione ciasto kokosowe. Nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału i czekam na łapki w górze. Rozpoczniemy od przygotowania biszkoptu. Oto lista składników. Przepis znajdziesz również pod filmem w opisie. Najpierw przesiewamy 100 g mąki tortowej z kakao 30 g i płaską łyżeczką proszku do pieczenia. Mieszamy i odkładamy na bok. Roztrzepujemy widelcem 5 żółtek i rozpuszczamy 30 g masła. Odstawiamy na bok. Do czystej i suchej misy miksera wlewamy czyste białka bez śladu żółtek i miksujemy na średnich obrotach. Kiedy białka się spienią, wsypujemy 150 g drobnego cukru. Miksujemy przez około 8 minut na szybkich obrotach. Do sztywnej piany wlewamy żółtka. Miksujemy jeszcze krótko, aby wymieszać wszystko. Masę mieszamy łyżką, ale nie za długo. Do małej miski przekładamy trochę masy jajecznej. Wlewamy ostudzone masło, wsypujemy 2 łyżki mąki i kakao. Dokładnie mieszamy. Gładką i lśniącą masę przekładamy do reszty masy jajecznej. I zaczynamy wsypywać stopniowo przesianą mąkę z kakao. Mieszamy ruchem od dołu ku górze. Już nie używamy miksera. Mieszamy szybko i krótko. Kiedy już wsypiemy całą mąkę do masy, przekładamy ją do foremki wyłożonej papierem do pieczenia. Ciasto od razu wkładamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy przez około 25 minut w temperaturze 170 stopni na środkowej półce piekarnika. Po upieczeniu zostawiamy ciasto na 15 minut, uchylamy drzwiczki piekarnika. Upieczone ciasto studzimy, odklejamy papier i wkładamy ponownie do foremki, w której było pieczone. Można wykorzystać paski plastikowe, które na koniec ułatwią wyciąganie ciasta z foremki. Biszkopt odkładamy na bok. Teraz zrobimy krem budyniowy z kokosem. Oto składniki. Odlewamy 1 szklankę mleka z przepisu i rozpuszczamy w nim budyń. Ja użyłam budyń waniliowy, 40 g. Odkładamy na bok. Resztę mleka, czyli około 600 g, wlewamy do raczej płaskiego garnka. Wsypujemy 120 g cukru i 300 g wiórków kokosowych. Mieszamy. Garnek stawiamy na gazie, mieszamy i podgrzewamy. Kiedy masa zacznie się gotować, zmniejszamy gaz i gotujemy przez około 10 minut, cały czas mieszamy. Kiedy słychać lekkie syczenie, dodajemy miękkie masło. Malusieńki ogień. Mieszamy i rozpuszczamy dokładnie masło. Kiedy masa ponownie zacznie się gotować, wlewamy dokładnie wymieszany budyń. Cały czas mieszamy, żeby nam się nie przypaliło. No, budyń już gęstnieje. Zaczyna pyrkać. Gotujemy jeszcze przez minutę.
Gotowe. Wyłączamy gaz. Studzimy masę budyniową, co jakiś czas mieszając. W tym czasie przygotujemy poncz. We wrzącej wodzie rozpuszczamy cukier, wlewamy sok z cytryny. Ponczem nawilżamy biszkopt i nakładamy jeszcze ciepły budyń kokosowy. Ciepła masa jest łatwiejsza do rozprowadzania jej równą warstwą na biszkopcie. Wyrównujemy. Kiedy masa zupełnie wystygnie, ciasto wkładamy do lodówki na 1–2 godziny. Teraz przygotujemy polewę z gorzkiej czekolady, śmietany i z masła. Czekoladę drobno kroimy, żeby szybciej się rozpuściła w gorącej śmietance. Śmietana, którą wlewamy do czekolady, nie ma być wrząca, tylko gorąca. Po około 30 sekundach mieszamy energicznie, zaczynając od środka. Kiedy polewa jest już płynna, wkładamy miękkie masło, 30 g. I mieszamy, aż masło dokładnie się rozpuści. Polewa jest gotowa, jest lśniąca i gładka. Od razu polewamy nią ciasto. Rozprowadzamy na całym cieście. Posypujemy wiórkami kokosowymi. Ciasto wkładamy do lodówki. Ciasto kokosowe z czekoladą jest to ciasto, obok którego trudno przejść obojętnie. Połączenie smaków jest trafione. Ciasto jest przepyszne, idealne na wszystkie okazje. Jak widzisz, pięknie się prezentuje i smakuje zawsze. Jestem pewna, że gdy je upieczesz, będzie to Twoje ulubione ciasto kokosowe. Dziękuję za obejrzenie filmiku i zapraszam na następne. Ciao, ciao!